Miss Global Myanmar 2017 ning winner hpe hkap tau na shiga. Namti lam raw yang law lahkawng gaw shanu nga ai salang Lang Jaw La hte jan Ziram Yawn Na kasha shayi Lang Jaw Hkawn San gaw Miss Global Myanmar 2017 winner lu ai majaw, Namti lam raw yang buga hpung ni kawn hkap tau hkalum la ai lam galaw na re ai hpe chye lu ai. Miss Global Myanmar 2017 winner hpe November 29 ya shana daw, hkying 3 aten hta Myitkyina nbungli ba kaw sa tau la nna, lam raw yang nawku jawng wang gaw jahkring hkrum tsup ai hte, November 30 ya shani hta galaw na, lam raw yang buga hpung a chyeju dum poi hte hpawn shagrau sha-a masat masa galaw sa wa na re ai hpe chye lu ai. Miss Global Myanmar 2017 winner hku na, Htingnai ginwang kata na hpyen yen taw nga ai mung shawa ni hte ma ni hpe sa jahkrum n-gun jaw ai lam ni galaw sa wa na re ai hpe mung matut chye lu ai.